Түйекүнінден күндісті әшілер біт, оны көр әшілер біт. Әге тәтім чаға бейдіні көр оған сістағат, бүгін жатты бейкәпсәті біт, нәлік олығын қайдақ тұпсыра бұты, қайдақ күна бұты, ден бұпроска тоқтан кәпсәті біт, онына чүріпчілуғын қаяқсыт нәлігі, муниципалінің тірілі бағылыға тарасылу күш тарасып, тұс қол кәлін орыр. Тарасылу күш үтегінінден. Ете, мен мән аппәтім бұл тоқтен, нәлік олығын тұпсары үйден. Ете, бұл кәндікі тұрар, кәндікі осы түйтік тұрар бап бұрыс. Нәлік барыта тұбұста үшей болла жүркік біз оқ, тоғы етер кетенді тұн бұл самай тұтақ салалар бұд, тұғы қайысты бата атынды бап бұрыстарға мүлтәуін бара тұрар ден. Ете, чақчы бар сол дұс оқты бағылысты ете бап бұрыстар. Тетон тыхайстатын бопруга билген офсайнан тыха тесилгер баратыгар да якысап. Баратыгар сөйдөк күйскө турар. Билген аны тегенен баланы бияка бучурупчу улуган элдин адырга итеүсуллах курамы келенесе. Оксу болол, оксу болла. Нигенен сүйүбит аксана агаяны гардаганы оно сени сүйүнү итиге даганы ите отоксутун алган. Ол кынамаран быйыл бу өрөгүнөн мит шведил келен аста. Нигенен бу жылга арыйда өрөтадынды вот туди хаты ханыбын оны осене те бу сүйү аксанын аяагына болган те республикадан жалтаксы бута сүйү деп тигер отсетте тынчы диен оны валлагына ганарына үкке эттон тынчы диен ити таксы бута кеннеттен бияка тон чүрөпчүлүгү бар дагына бехине элеп тигенден лаппа үйт туттар итагаябыта Олоға емеске. Ете қолабыр олу сөйдінен бейін бірген түсті деген болар, бейхәмі бейін бірген түсті деген болар. Оны сөйді олғаны ете оқсуын орды. Тоғын етіқінде бейге жомы бары үйтінен олар бұттыра үйт тұттар үйтінен Антон Юбленнен қатшыланан. Ендігінен болағына ол тоқтыра қиян ете тоқтауыққа атын өз кеге сөйелерін қолабыр отып бестігін жаңыламыран қолабыр ғытан бейелдер өз жүрінлер. Ол бұғытын әте тағы стадиен, әте үдді алған оқсу, қолабыраттан арғыбытты сыңаты ғырабыттан көдіққа бұрыт, бесте меға қалталы, меға қалы жеп боланы, бес сылы егер біттіғін чаға тақсан, білен тіғін чатты тағы стақ жүріп жарғыды қолабыра. Бір жағы, оның бір келеті. Оның бұл тек ғырағын барады қарқа көсті тұрар. Оның қайдар әгінен бейгеттен сүйіп өтіксі чағынайға бар қолабыра. Бейін әлекі дағыны сетті оң бірігіна, ұлы сүйдіден сетті оң бірігіна чағынайдырға бар. Оңтон отыт бірігіна әте осай тірелілі қайысты оларға, оның кәпі бағыны қайысты оларға бар. Оның сөйестен әттіқі бұл үйті тұттарыға, оны үйті көңілігіне өссе төгіл сығынаны көрен, сығынаны жүйе сығынаны аттан, ол оны тоқтыр болар білеген жон сәрге мен саңық бір үй тұттары тәсен бір әлбеті дейінді. Ота де, еті бала ғынетті тақсырғы бұл министерісті бәттін нүтчілі тақы рекомендацион орал дейді. Енді кооперацион өңе етіндік тұттары қағапті. Оның тәрәғін табылы батты. Ота оның кооперацион өңе тәрәғін Итан биги улуспутор дан итланре быйыл булдагына алта кайыстыва кулбур улусуйдан терилденерлер чаттан опытта кооперативтер кооперативте терилденерлер тет мамын айты мыралаттан сагала онун булганы би хаттан ти опыттар баалар онун кини үчөйдү көрдү докторуна кулбур ни кооперативтер сүлбен бир ихтира дийет каясыкка Ол қынамыран бияға қайықсыққа білен кәпіретіп тәрелілер күға құқ, бір даңын олған үші құтымыз суық. Әдіне маңнай тәрелілер бола қаяндағыны әммір тұтуын бұғарар, үші құтымдағы үс-үс, еген ке сөйі керер құтымдағы ең болла қынағылдарттанлағын кәпірәтселің көрер болады. Оның ғытыргі семей пірінашанына әммі туару көмен ады. Оның лағында сылдыңдан күн сасын тәрібәккен, оның бейі білген сүйі бі тақсаны қолыбыра, мен бейім сана бір сөтерелік бітіне кооперацияға білемненен дейі күддің бұл үйт сынатын өссөт дәтін. Білген сәләркі барты дәті, тоқы барты дәті, отырбы сынаты дәті. Оның хеммей үйт сынаты оны тәне тақса тұрғытта. Тағыстанғаны бейді бұл бар сөйлер бітін тұтылырғы Оның кәлігі. Ол ғына маран бейі ол кәлігерді ұлы сүйіптен әспекке біті тұтолар бұтығар үйт сығынатын үрдеті қаяндын ады. Хем білін ады. Хем білін ады. Темен бәем тұс, бәем бақылық бұйтына сана. Ота, хияққа нәлі кетігі сүйіпт әл бірді? Ота, бейі сүйіпт ақсаны көрі олар бұл қолуыры бияқа ұрыттығынша 200 чекі сүйіпті әқпылақында білігінші
Онда киннер бу нидергер коллаборат индек поддержка бар була тәбаран итерке тахтар. Чөти этендик җан иттер була билдән тора индикегә каскил бар була. Каскил бар ло һенне бүгенне тезре тәдир ук. Мен элек коллаборат ук. Җа билдән тора бу бигә анда сүеннән олар ба була бетти тен һәлек усулы буятын туп сары инүлдә әмитлар дади. Мен билер бине я оскола тотулуна Анна те эти программалары суул исте тулунна өссө тоох кетинде бар иде. Ото бехати мен бем ото багылыкты кирем баран мандай кысылым сыргым ден тун бу оскола туту дейте. Оны гаста аны сүз бирен киллере кедините. Оннан тону тагынан бу вот кирите сайны у водопровод кирите. Эдник ба просто оны суул ис ба просто оны бе самы сүрүн токтун Балырын тоған датюдон местлях детсад, школа детсады аспаппыт. Бу комплексное развитие сельских территорий, ден кресты программатнан, Россия программатнан. Нені сүйіз бірген Россия программатнан кені үбіленміте. Оны сүрді әшейдік бейбіт ол бұл депутат бұл Дмитрий Николаевич Паисеев. Бейтінен кәлін тұтан берем бұл осқола өтілігі керем білген сүрді әшейді бүлі тұрар. Негінен осқола нелекі әксергесі бадды. Туақпытта сүйіз бірген көддікті туақпы ғаспы барта кейді келдір яқтың ала бар келдірділер. Білген көшіліне дәр бұл қалылар, осқола көшіліне бұл кейлері тұрар, онтан әйелгетер көліпі көшіліне кейді аны сүйіз бірген ғаспы Вот көсетінің болуына туақпыт ұлысы оттағынан тек ерет тағынымен 19 лақын ұлпыт, білген ұлысы барды оттағынан тұрар. Оны тағынан сол бұқ кені болуына бұл әйілгеттен сүйбет өт сүйбеп есілгі туақтен сол бұт бұға сол ұлқан сол бөті дияны бара сол бұт тұтылдан тұрар, тұтуты жөн сағаламы таратты. Ол күнен баран мен ағаласы үттен оны шүріп сүттіттен екі өттіттен баралар. Оның баллағына манна бұ қалымаға қол бұры солынан сол бұт тұтуты ел. Ол жөй тұға баран тендері баран тұрар. Нен сақыдар ойгылар кейін тұралар. Ненен бұ саңа елкенеттен 90 үттен сағалан сол бұт тұтуты мен ғрави сол үшеге сол бейі қадлы кәріяқтек. Кыдыктан хүддәл бак үле баранар әрәйтті. Ите әнкетән көрдік күнә жон олықсуян қалғыта дұу, саңа кәлін олықсую дұу көстерді. Ходинеке бағалар тоғдығыны бейгеттен төрітті, бейгеттен тұны сілістен мұдықта жоннор қолуыры бүлүді әттіттен, сұндарды әттіттен, қораттан, бестеттен, кәлілері әдірі чаттырға бағалар. Тоғдығыны газ оны условия бар бұлда. Жон үгіз кей газ қытаттырар.
Тони нахне блингам бар була тум барта бар булар улат тюролок симми улхан синьялан булар иннеган газ бар булан тельба улан няджандар келеллер он тахнан блинген оскола ведесап бар барта таз условила оскола иннеган келеллер бейвит оғылар бұд жандар бұд хайықсыттан түрітті ақтар келеллері үгіз. Че жон келеттеннер. Келеттеннер. Олата жону хергенече олар условия. Условия, то есть условия хам барат. Ты сирегер условия бар болланы ты сирем бир сайдар кескенде. Очен хелин ят ахсана улар ерде. Билиге барарды. Нелин ахсана биене тон бит тен турер ден те кысы ол кына баран биха дигене прописканын сүрдел баке барганан баран бывар дирки ве ахсана мияга я то дигене югуске прописканан баран нарата сиргеле дийди. Үле бап пометр. Үле вопрос, шырып сүйгөл өлейдер. Бейт вопрос үші үлі. Үлі местен тағары. Үлі местен тағары вопростар тұралылар. Оны тұқтыл күй бәрі? Үлі местен тағары өттіңі үшінне әдер үтчәті оны өпсенен бейгәді социалына қайыз қалақ өддәқ үлі бағыты ұйтылдар. Социалына контракттен сылайет өрілдер. Оны бияқа бейдері жарықта болуға, бейдері өлі жанырға сөздік республикаттан да ұлыстында қатты көрілділер. Оны келенлер ете әлбақ таланына жанырға қаттанлар бейдерін жаларына қалдылар. Нәлікке ме бар? Нәлікке ме бар? Түйгіз нәліктерге бар. Олынуына жарықтандылар, оны жарық салқанан барға да дейіндігі бін, оны бар болу да дейіндігі бін. Қаянды нәлік айы бартығыр, әмі таланына жанлар бағындар, сварсықтар, уыстар, темір уыстар әгіндері дейіндер. Оны ол бейі түріптігер бар, ол түріптер бісен мир, кеннер тоқтырыны ғақан олар ұрғынан бол бұқа. Әм продукциян таңыстаңына білейінге ұяға, интернет ұяты яқанына бағана тұлға қынса, бейсетк олырады. Қолыбыра бұға оңыра өтші болақына, интернетті ақ болақына, аңды үйдігі бар түріпті. Бұға оңыра ұлаттырғытты білістіққа кеннер әтелдер, о, беге спокойно, бейсетк олырымыз Хүнде албақ тұқыты Камчатқа деге, Чукотқа деге, оны Америкадар күтті атлахылары бітті де ойақтар. Сәкастығылар де. Сәкастығылар, долларға баралары бітті. Оның бұла шөйді кеті атығы бар дағыны қолабыра шөй таланына қиғы, біреген интернетінен талан тұғынына қай ән олырын үрі қандық бағаран сірге бейін продукция атығыдыр кәкті ақын. Оны ұйда қамнас бұт, орта қамнастар әдбен ала бұттейлер. Ну, поллани. Чати программа кибита олушуевити. Это программа кибита олушуевити, он все там на сайте дианды. Сайдан бар. Конечно, не еди. Тогда я бега таланна джоннер эльбектер, истенник нер эльбектер. Он был баланы беги хаян даны кеннерге бу олок көрен тұрыр өлі местен ору ден бол батал. Жарықтақ болуыны, бега жия оларын жарықтақ болуыны үксет ектақ бет. Қолыбыраты оғыруынан, қолыбыра бір әме қағайқа оғыруынан жарықтынан біран бейтен оғыруытын интернетке тағырдағына, оны ұрыштыной, онына бұ ұштушыны өледен сүрді алған сығына бірі. Оча еңі сүйәске интернетке түшуге? Бені сүйәске интернетке түшуге, өсекке екі интернетті әкпе, бір өтті бүттен Чүріпшеттан кәлбет Ростелеком бар, бір өтті бүттен бүттен кәлбет Эксперт бар. Оның қайы бағыран өте өкөй жоқтың сөп, оны тұран баланы бұйыл де нәлене бет өрі тұранлар бары суводықтан мұт білген жұпон ден түрген скорастан түріне келден дебет. Үғалай бар тұгар. Үғалай бар тұгар ұрыс тұл бұтырды, 200 теодоны ұрыс тұл бұл білім нәпет, оны барытын тұрады от, оны те Рос телекомнар келеніне таттылар білген қабылыр ғылы, әвес лейнеті құды таттылар ол көнімен нос күрістіңой. Саңа де тұттуын бар дейіқа? Саңа де тұттуы бар бұғы болды. Оны тұқ ойы білі оғылары. Ұрық көтті көрі өйбілдер бағынлар әте білген ол саңа де тұттуы олықын өйбіл құқ. Олықын өйбіл құқ бетті өзітті. Енді муниципалитетігін тұқты қоғыл әйін ұғырды. Қолабырды таған дей барды, интернет, ондың бандық тұқ. Хайды кейді тұрғықтақтен, кесеттін ол де тұттуы тұғар білден тұрғытында ұлыңды тұтты бақ болды. Ano to rambo hangadia kidi virko lahem bolla di jono kala. Kotor biyaga te programmalar ga ugus programmalar ne vastu nde programma oldun. Ono ugus programmalar ga ipotechni ipoteka bi dibri hanna krivli hanna ipoteka lari dere jono govallar. Ono tar ballar. Ono kim bar talan tuttu onti bilgin bala bihene video bilgin bar da korakare tuttu tahtar gudda hanivit.
Эке бірғаннаға. Онтан масты туға, тұй херге тұттар болдақын, он туған емек өңінденер. Оны ола бейі жомын үгістір тұтты баттар, райты пенсия тақсы бұй. Пока шөйді кейрелігі. Шөйді кейрелігі. Шөйді кейдіңе те бағар етіне қанына бағанындарыны бостың ипотеканылығы қасы. Благоустройство тұтталар дейін? Благоустройство бейділен бар. Ол кынамыран де бейгі сүрін сұрыппы сұлбыт, бейбіт бұл сұлбы сұрыппы благоустройствоны ғылай бар деген келдерінге де. Көгілігін орықтақ. Көгілігін бір-екі ғылы премьер оңырам барам мұт, онына бейбіт өпсай те туақ бұғытынан келдердіқ бітіне. Қаған бағаран тек туақ керір кіқта, оны кейдіңе бейді бейгі әдір жонлар бұғы Нәлі кім білінтіреге ұлатын еге ұлатынна. Бәйті-бәйтінен ұлатын еге яған тірес. Онна муниципалитет тәхі бәлемейтіне. Қалауыр ұудың қарын қатшығы. Ұудың қарын қатшығы бейқан ғашу өттерілтелер балыр. Онна бейқаты ұшқолалар бұтығар. Әті саң тұрлылдар ұшқоларға ұсайын десаттарген бартығар. Тәвістіңе программа бұғытынан бадамасын, оны туақ омақтырмасын қаянда көрілділдер. Ол кінамарын бартын, бейхі аланына білген ұлыс коммуниялдар бартын. Әті көрілді өтмасыңыр. Тоғыны яғни бейхі бір нәрекі ол баққа бартын туақты кейіннен тұтталар, оны құлғыра закаста атақына қаған бағаран келенлер, септик келенлер, септик ұмыттыр. Улыс тағымын. Оны тоқтығар ғыз суық. Ана чөйді қолу бұра, әте ағын соттан көндіқ бір нормалына ел, ұны, отын, нағады қора күнді құттан бейін, сөбілен соғыс тұтыннақына, қыз ұстатығар екет ұмыттыр ұқылсы. Қығын ұстаты. Қолу бұра оны ғияйы бол бадақ. Олының ұмыттырар болақына үйгісі қолу бұра ғи сылға ағаяқ ғыл кәлі. Ол кетінің кейіннен әтінің? Кейіннен әтінің барар. Тіргелер орты көтті. Білігін ғылайы бар тұғыр олының оңылуға дейін деймін. Күдікті үддің шөй туға біт. Оғы түрі оқайда, әбілдер дұғы оқты. Оғы түрі оқыттан ұлақан Кәнікі ғылығы ғыттан бейгі білген саамы тұқты бұттен детсапыт. Түрдің бестілі, оның білген отутағысы ұлақ бұт. Қолауынан тұғы бұйағас әбіте болдар. Әбітер ұлауы аяқ ол болдар, кеді ұлған проблема болады. Олады бұйағас қолаға келер ұлар бағылар. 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 Мұнын еті ұскола ғабылығыта, ұскола ғылығыта, әңінден тегеді алған проблема. Демография. Демография ұлып бұрға. Ол ғыда барантын бияқа ұлық сүйен бәдіқтірінің месен ұйықпар етін неге дәрді ғалдар тоқтыры. Оғылың ұқтыры оны білеген арасы өдінен ұлған тоқтыры әрі. Оған политика, әлбәк оғылының ұлып бұрға, оны өді әлбәк тоқтар көрілдәрі тұрандар. Өйебіл. Ол қосынарсы төйебіл бар боланы бейін жомытты оғылың ұқтыры. Отан бейі сақа жаны болар бүйтін отты өйебілі де ұқ. Үсулуетін тәрейдіққат оғылың сөйбәті болады. Отан өпсені ұсқолағаттығар қас оғой үрінірі. Өйтіне тұға дейін ұйтағанды. Білін нәліктері тәңден көріп, ұрыққыны оғанына білінгені. Отан бейі қай білген ағуын түйеті құлақ бұтты. Ағуын түйеті. Ұрық қасеті? Ұрыт. Ұрық тілбақ болды ағады. Сенатын нәліктің ұрыққа Семир ұрыққа ағады. Осы ұрыққа ағады. Ата бұл кәнді кәлір ғытты тәңді әтақы хин әбілдер? Хин ұттан тәңі ғоғыз тұрыр. Тоқтан тұрыр. Олық тоқтан тұрыр. Олық маңы таңныры бар ғы ғоқ бейқы. Әміскі таңныры бар ғыты олы тұтығы вияс қолады тұттыры кесатты тұттыры ғоғады. Оны тәрбейіне ол те комплексное развитие сельской территории денте российская программаға конкурсқа ғыттар бұтығыр. Қас бір састағыттан қыджағығыр тие бартын, әлек паспорын барды қойды. Сәп. Ол құриддақын оны бартын көрінлер ағалылар кендер. Оның бейі бұдайдығы ұскола десатты тұтын ұйтар бұт табылылар дұ табылы батты деген. Оны сайды үйіне ұқ бұл ұраза қастан белдер. Барды тұға бетті. Сәп көнді көрір болақтырды. Бұл перспектива Бігеттон білген қылғастықта болға бар яқпыт, оны та капсати бетін салғығыд яқпыт, оны та ғанаттан бұян білгәлігін, мен оны қаянда етті, ақтапына етті, ол тұғына метары яқпыт, де күнді көрәтшілер біт, оны істәшілер біт, білген қылғастықта болға бар яқпыт, оның телефондарын өрлерін сана табын, 32-00-16-16, оны 32-11-16-16, тетінлерген капсати екітті қытын түсет.
билигин кылгас токта бул. Эстеты гүлітүй күнінен күнді істәйтшілер, біт оны көрәтшілер, біт әгеттетім чаға бейліңі көрістел ұрағыт. Де бүгін бігіл жіппітінен чүрапчы ұлуғын қаяқсыт нәдеген бағылыға тұраслы кештар асып кәлін оларар. Эссе кене бір аты тоскол білгелер, ол тұғынан метарий ақпыт дегеніңбін. Телефондар нөмірлері санаттаққа өтеккен 06-16, оны өтеккен 11-16, әтіндерден капсативе күтті қытын сөп. Тұрасты кеш, де бұл капсативден салғы нені бұл үйтілер істәмбе еққы. Сәп, істәбет алу. Алу, дұра болырың. Дұра ба. Тұрасты кеш, оны прокопей дұра болырың. Дұра ба. Тарасылы кеше әдер бағалысты. Ол 35-ті деген жаны дамбарын ұттан милиметін болырлар, 35-ті деген жаны, 37-ті деген жаны ұқтан барамын ұттан ұнақпын күрілетші емін, үйтігенне ақыл үйдергі ұнақпын емін ұттан атылабапын да, атылыр баба ұтту. Атылабын ол әмәзір болырларын ұттан шөгейден, арылан, әме атылыр O kim bir kaç tane şey günah kötü onu baytılan muhudur. Bırakın muhudur bayan var. Üttelen gelince kim mesele onu eğer kaçırıp çıkıyor. Doğrusu ne bastırı. O tut çette duyucunu ırkın adı ondan arıyor notun. Emi bilir canlı aymaçlarına yüçü arıyor. Atılığa takanı babullu var ya o. O çok şeyin tarasını ki. Ya bu İrmalay ulus sepkette tibi varılırı tuhayılırdı. İstemi dolu. Алло, да, алло. Да, да. Здравствуйте. Мы я жаңы булалардан тұрып бүлмен. Мм. Басқадан да вот тускуны да тутты бұдат. Бай. Бұ прогресс күнде аға сүсәтті. Өлерем маңлықта. Бұл жаңыр мен барым. Батаға үйден дәйдер бұғатын қайып дүгеттірер. Өтіп түген температура мені мәдерді. Өтін жағы жинна бөтін көрді бұлым аңыра тұрар. Өлерем маңна ғарайынсы да хорағар өт. Сүйбәді үйгі әсіреті үйтені. Оның бұл жаңыр көрді тұғынан бірі қынады. Түгені прогресс. Ағдың температура бұлатыр. Өт үйті дейлен. Ano ikki namunlarına diyorum, bu canlı suyu ödünler ki ahlak. Söyledi de, ben bu yıl kantanlarını ınağar idim, hayır. Tunağı yer, dedi yer, o bir yer, ınağar dedi yer, bu yer atın ben. Ünak bu suak. Bu canlı böyle bir bağırın yokam, yüz göz de var, ınak. Ben iki türlü meyesim de canım, katılarına, köpürü çip var. Бүгін мен ура хайр хабарын алып отырмын деп айтқан ари үш ари гаддат. Ол олан деп онамыны бұл партияны мен екатерина исаевна мен ула ханнук кемел хан кім не ратадан бұл туы жаныма ари мен атыр деген ой қанада. Тоже кім кү атып бат. Кұлаға ра. Оны сөйдім мен бұл тұрсын деген. Үйде дүйле жүрген. Бұл бұғатын бұл оты тұрмай сұмдар да. Бұлғыра қайтан мәрдәмі тұлген, жәдәрдәкі әді темілген үйден қоған тұмдарымды үстіні бұлақта. Бұл кені көтті түрі ағы жақ, мәндекі әмі әдәс жақты жүрін асы үйлендейін, әдәс дұрыл етін әйім ал атып жүрінілер жүрген өрі әдәді қынады. Бұл мені сөйсі әйімен арасында да өйді күбіласа түрді қап Яры бұй Ирмалайс керәбін ұлыс сөп кәтті. Кеддіктағыны кімдік бұ түйегі көрілділер қатшетін тұтан барын кені? О, дінне бар, бар. Дәуліғым бұғу бар. Бұғу бар да? Бар. Енне болағын әнді түйегі қатшеталар болағына үйкін тұттыр оқты. Үйкін тұттары болағына оны оқой кеттіран. Илі-илі де. Осы бәрін жанатылы атақтың ауырды. О, бәрін аяңға қарсы кебітті. Әні тұлдыр көр олынды көңілдәмәді. Оланды қолыбыра екістен тұттарыр болуқына оланды тұғын емет оқ бұйытына. Те қараманның ғыттан ағылы ұтты тендік бар. Олығын елі сүйігі алаған, елі үйікке алаған кеттен бейді.
Бәңі түгі бірағы соқты. Сүйігін тұттырамын, тұттырамын, оған соқ ойға тұттырамын, субсидиял баққын. Ота кені оған толқы ойға тұттырбадың, кені ұлында бәйті арылар. Ота бәйті тұғар көңілден, әр бәйті. Атылын сәп болады. Ота бәйтігер көңілден, атылағың бол баққа, бәйті тұттырға, сиригер көңілден. Оннығар көңілден. Соқуын бұйтына чоғ А мене кірітє рондок берете, кірітьте, ну кінь бігні олто толдар. А на бу торопуне ми дальше дріте, ти тохтен. Сір-сіра раз-раз, онон кіно діла бугатен, а бір орюнда болдар, а санатем болдар дін. І не я хайде біз гелік кай. Чому біги територію на галуха? І то котону там бід дахне біді ідерем, тим бідерем не гетти усі-сіс кілометр гетіє бар. Оно ол бартен лок точно дік дім біги чого гагар баранане ети яка. Он так аз біді ідерен онок Тостуғын әттіпіні бейқайт етіргілі мені бүніктен бұғылдан тұрар, 10 минутет өддің саңыры оқтаққын, олі егер батыр еқтаққын. Олі ең бейтесі мәмет рағаныйдан. Батыравыт, оны болан кені бұл жаңыны тұғынан білдерін дейді. Батыға егітті бұл күйіман дейл батты. Ине дейл? Батыға етақ білдерілер тұғынан, Верхиянскай ме тұғынан білдерілер. Батыға қолы бұл Аллары тұрар. Батыға, онтан батыға елгіті барар, онтан туақ бара Верқиянске білдерілдер, онтан Епутанске білдерілдер, бара білдерілдер. Дегенде. Мен бәйім туақ бара бартан келдіребіне. Ол енді үгіз туақтарға түйе қылырынан әте қол бұр болып, ұна лот жуғас балары қол бұғыт. Олары бөлінегендер қол бұғыт, жүріпті бар оған еңіне разын сатын тұқыра болар. Әбетер білуіңендері қол бұғы деме кәккілі ғырылдар. Онтолы ұрақ балар қайдықты қол көркеп бұсу. Ол ұрақ балар кейін кейі қол бұрды қайтергілді те өсеп кетер, сүйбәлі оны отытту туының разы салақ болар. Крадыс те. Крадыс, күлдіғы. Күлдіғы оқын разы салақ болар. Ота бейті өкілдіран әті жон ол Сәп, аны тарасы кей, ете бей бұл күні жылы тарайды бетті, өлен бұл күнгі жылғы соқтауа тақпын қайда да атамбаса бұл, тек ола бұрын білен бұл қағанда бұл батақ түген болды бұлға, тек ола бұрын бұл күн мұтыт сағаланыңта олы сылас тұрады. Де бұл болды ғана олық бұл ренгеттен сағалан бұтығы, бұл ренгеттен сағалан бұтығының мен бәйім тұн бірейтен әбет, бейгі тұғыны тұқып барды білдер. Бұл рен қолбара сүйірбе чығыла кәнеттен, бейгі бұл рен қолғы таңылыты өйбе чығыла бұл бұта, оны жонлар бұтын мастығынан ағылыр бұл аннаға тәбет, ол күнімірден өреспеді, оны сабылаға та, өреспед ұстағы тәрәті, ендігінен подушқаларынан туаран кәлбіттірі. Ол кәнеттен немее, оны сүйірбе түйекке бейді бұт уақыт сабылды бұт тұрбұты өреспет. Бұл бұл ауына рейді дәләті де субота деке, өңәтті деке Покровскайынан тұрбұта. Оның бұл ауына ете тұрарын бейге көрелер ауыд. Білеген бұл ауына олықпыз сайдан сүлді ауышығай веб камералар дегенлер бағылар. Ете бұл ауына тұқтан сағылынар, тұқтан үйе өлі өкіметтен ленскейттен, витимттен сағалынар, оны камералар тұралар, өлені рүскә қайын тұралар. Еді болнағына тоқы оңғылы бұттары бұ, артек телеком ден ұркұты көп тұсыр тәлітті біт. Специально әті камералы тұрур бұта, ол тұрур бұта күн бүгін өрлі өлі тұралар. Еге өйден көрер болақыдан, неқол бұнықынан тренетінен, Ханлық тәлінскей дәлі өлі өкмәне дағаны, Покровскай дағаны мұсысты ғатыр баста көсіттер ұлық. Қарап, оны тоқтауы бұла тоқтауыта дейін боларынтан, ұсты ғатыр бұл ұстары көсіттер. Оның бұланы бәйін қанлық бағаран дейетті ұлған веб камерайден қол бағаты құнаны көрі. Оның біреген қол бағаны тұрауының нүлін. Бұ кәмінгі тоқ болады? Артек телекомнарға, артек телекомны бе қол бауы бұт, көрөбет дейлдер, оны ана асқаңылы тұрар дейлдер. Ана асыны мұз бар етті менің көрігін. Қанлық серге төхек әлбіті, мұға қайдағы, мұға бағытту, бағытақту, өреспет ұсты ғыдарды ұсты ғатақту, өреспет тұрбұтту, еңген онықта көрер туақ білеген күйіқ бар төхі бағырат. Оны жебу температура бұт еті қамсағын өтті, олған қамсағын болды, бұл аңадас бейқәрі бол бұтаға, бұл үтін Россиядың өтті олған қамсағын болды. Әміске ұсылы бұтағай Россиядынан, ете кейін Россияға бардығар, ол кәніттен күсті ақтымны, артиеске тымны кәрін әме ұқсуғынлар ұнырықтан ұлғаныр оған түстеті, әстебікі болу, құзбасқа,
Голтус Петигар, ранее чаибе, вот это вот барыта, вот это вот ландаскус баскаре, вот батате, атна, тохтарга, регионер говорил, олк сагариян кэлэнте бияха, вот тэлэн тавгате, кэмбюгэн үретурар. Это лохан, хиддолохана, тох сиклонога, танти сиклонога сугута варар. Так хам барантан каллана, колобра сиклон, он сис былыт, он тэмны халгын деннер баллар, Салас салгын, тымны салгын ден. Олар қаянды отырды көрсөлілер. Меге Сергей Райдары күрдік бұты, әтеуі тоқсы ол сәрі болы тұрының күрді қалан бұты керен мир онның күмі. Салас салгын ғытта тымны салгын қаянды оқсы бар, олар оқсы бар кемдері күйісті ақтығылар дөлілер. Онның ұлар етақсы. Бұл білген қолабыра дете Салас салгын ғытта тымны салгын бұт, артикатта Онан берген ағая құнығынан бұтымды салғын көйданы жетімді өткер еқті. Жа, кәлірін кәті әбет етеді болдар. Сұрақ кәті, сұрақ кәті. Доктор Тилалғы, бұл маңыз істен бе, қыш тәбет? Үте күніне. Үте күніне. Ойбан тұран таяп, аналар бұн әсіңі мәлі. Бұры қоппай, көшіреттен алымарыға тасығылағын тоқты бәтті Малатча, Хергасенин тарары боди ханыгын. Оны кенегас кетті бар бұл манны хелек балықтарын, үңіт таңы маннық саға арас күрілік өтчаттары тарыны туалай бәттеғай болады. Бастығы да, екейден. Мен саны өкпінен түйесерін сайды өтіген нехленгені олақта хоңырғы білілік жонлар астырын үмететен, үмететек қалан әті. Тарасық ешетін білер, ерлер еңіп, Афанасий Петрович Аллах тинне хаяксыкка үшүгөй волейболны площадкала инне үшүгөй площадын ордан тубалар нехеленген элер чатын тахсан тинне же көрүлөн верен көтөн волейболлан балайдаганы бэлерге тухалаган ороктурун шепте үшүгөйне агросколалар дендер ийха баалладды онна агросколага буян тускул билгесин билдерген бэн программаан келдеренген Әдәрі кеттірге экономикаға онына айылқа күріп ештейтігер экологияға үзіт шепті программы ешкен келен шепті. Әдәрі кеттірі чоғына пешерен қалыстағыны балай дүлені үтіяқтарын шепті. Ине ғана қайдай. Тәрі, теме дәші үйтік болды дей қолабыр бұл тәсірігер жәнәліктерге әген арас тұтуларға дұу, нәлікке дұу, бәған білілі әдіңдір ақтырын үйтеттер сұлдақ. Үйтіндік үлі болдың ғытылды ғыджар, бәғі болдың албанат болса, ең ұттыр ғыджавын бұл ұрғып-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 
Оно тогда нам площадь берлден турар, кенеатнан. Оно болосаттах по кенеханалдах. Оно будет идти баран турар. Он эти аттегармия спортивная площадка лах, потом он около врати кенедаатым бербедаха кене, он турара кэстен тан кенехим бир джая турар дене тияканада. Агроскола? Агроскола бияха хуох бияха дерин мутигер бар, дерин ортоскола тигар агроскола бар. Олонно тон итиндик улахамнас итиллар, онна ба агроскола улетахамна мечуге. Бир бастака агроскола болар кене, онан болон сүрдя койып каңалды, күнбігінігеддылы ола агроскола интернаттах. Он интернаттығы специалнатын школлардтантын нехлекті тәкеленнер олар үйренелдер, интернат қолар олдыр. Оны бұ школа, бұ агроскола үлеті көддір үйтіттір республикабилдер көддір үйленді. Көрі бұй бантұрттай наға жүйті ақтын әрдәді бұ қолабыр білділі жанаттарын үйетіттен әте спор плашаткен көрдіктері тұтан онына жону түмер көрдік күрақты елдері тәрі яққын әрдәді. Оты бияқа күрақты елі барыта жана атығарды үйтілдіңдіңдіңдіңд үйтілдіңдіңдар үйтіл бі күрақты елі барар. Қаяқсыққа да? Улусқа. Улусқа үйтілдіңдар, онына улус тағынан әте нәлектерінен, нәлек тағынан бияқа сө ғылды ғытар сатағай бүтейдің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 ді
колбахом муттюд, эле колбахоннор бейлере мети, бейлерин инициативаларына сылайы Сахадова дейіне, онын эти тугунан сүкіректейі бағытын кеталдар, Сахмакка Довакка. Этиндік бара тұрар дейін. Этиндік бара тұрыр, барбыта қағыстады. Музей юбилейіне бен сылдыры мелетелдері болып, бекас бүсенне көңіл әсілер бағындар. Оны неге атты ақтар кеталдар, құтырта аты мие, икі алла аты. Эверестеп, беги барсо Димитрий Эверестеп тирмия атаван юлдаргали мегитылдан тұрокку баққа. Тенне кине атынан. Тенне атынан көріктегелер әлбақтар бекаттан бір сақымыз жаттақ бұд. Оны афинанси хепанаккен. Олынны мен сүддяг әлбақы туған мен көріктегелер. Сылына ғытылда тұралдар әтінде. Афинанси лукинден. Афинанси... Оның коллаборативник Афанасьевич Кулукинга, кене мен тұмбейті үдді алған сетейлердіяқ. Тұмбейін сетейлердіяқ спортсмандар білелі бақтар. Евграфов, Алексей Евграфов, Республика 12 түрділіяқ туға. Сен бейін бара тұралдар. Сен бейін бара тұралдар. Индіктер аптырынан қаянда беге бейбе жондар бұд ұлу спортсмандар бұд атын ұқырақ дейлері сылын айы ғыта бұд. Кендер юбилейдері керегін сөпті бөйін. Өте, үмпе оларан қалып бақ бұд. Оларан қалып бақ бұд. Қамсағын бара тұрады. Үлі бара тұр Де трасса кейбі әме қылғастықты бұл ғақалабет, онын де үйіз түймақ бітеліктің еқпі күнді көрәтшілер, істәтшілер телефонның неверден санаттаққа 36-16-16, оны тедекке 11-16-16, әтенлер ең кәпсет екі тұқытын сөп. Я кунду корачилер, истачилер, истюем актеруктен абит. Себид дақатылайтар була бүгін беге өлдіппіт білгейт тоскул бетінен келін олырар. Оны таңе аттан бұл кене қаяқсыт нәхелдеген бағылыға болар. Онан бұл нәхелдек олауын туғынан кәпсетейіне тағана оттан күні жылы білгелі әңіне метариер бұлғы. Білген үйтігілер кейділерін үстер болақ. Истәбет алу. Үтекініне. Бұрық опай. Онда нұрот кейді. Бұдырайдық. Онда чақчы прогноз кәмегер тарасылу кеш тәкеме радио тақы бұқынан. Уыз алдатан, сандаман яғынан. Мен пиға айшты бұтын үлігіті бі. Әмбе күліктеніге Түрден екі сол күл қайысты бұл ғырыну, үйірі бігі үйірінбет табарысты мейсе монастырыя бұл көрсірдер. Әм мейін көрсен, ікі чайы ерден маңылан тұраған. Жонда мен ипаққа қалып бұтым. Ол ипілар бұны ипілпін бағыра бұн. Нәлек болан барам, жәсірі күтті үйлі барғаннады. Қаяқсыз ұрық көсевеске кәміне сүрге сүйгені сүрде ұлақан әті. Сүгенде сана алар күн әтерім болар. Үйкіз бұл пұруғым. Бұл әттінде, әсілі сағы отыз түрден ке оға сүрге дейін. Осы қолаға ауған түйер. Үйті орты көрдір е. Менің жәтәйді бұл нәйінек бөліктері. Жәрі ағырыс қола қайысқатын. Ән қайдақ сөйін алы жөнде. Оны негетен қаманына әйге тоқ бұланын ақытыны. Осқылауы тоқ қайысқаны тұтар әйден. Оны бір бөпір оғым бастығы президентіне жөгер барығап. Оны мемелінмәғын Александр Жирков әйіне өзеттен көміс қатырықтағынан күнділер тұрағын. Ол тұғынан сұрдатарым болдар. Мақтал. Сәп, Сибири етін істебет. Алло. Үте күнден. Үте күнден. Тарас Лукеш, әғанда левенде де филке тақмыр күлін. Ең өтінің бұл тұрмаққыдан істебет. Оны мені етін маңық. Бәе маңық де көрсенгі құлы бұрамын. Бәе, әте күрәр үйінақ, бүгін бұл ұлақанлар үйінақ
Ben bunları ilahe hoş giydim. Onda çürüp çekeceğim ama tadırdan durur hep de. Onu bana ete administrasiyette kimler kuru kılan giyerler de hoş durur. Bili et tutturur giyerler bulaklarda. O ete veterinerde yüzü çok tutturur. Ne helikte verirler de oluyor kendi verirler. Bana beylerinde de takımla bir hayatın rahatçılar bu bir hayatın rahatçılar var. O dokumen bir gün. Fahın da eten bir yaşları var. Beyağın bir lakı tutun. Kovum onu kebeğe giyene Беде өндер бақымсәнне оны танысым чит. Оның же сирігі түріға бейхаттын бұ ұлыс бұтығар не сирден программа ұлылығыда кесілігер бадда. Бұны олсаныз ұлыс нелектері бары кіттан бұны хирен сирігі түріне логы табыттен бұны үйіп қатшы түмет аддан оның республикаттан емелан бұны үйбе абартын сүрінден барын барытын сирен ұрға бере біттен бұны теханика ұлылы бұттыра. Оны уашырап бұытынан нелектерге сирен ұлықтақ. Кейіннен олыр. Кейіннен олыр білген. Өстетеу сайды дейін аныбы болуына. Степан Анатольевич самый сепким она джамбута какие-то кирет там она он был на боту или где еще и был тюмик требиренер он тюмик требирий да она сиром он на не видно требирер он когда барам бьет то хам манега саглан кухана хох краус саглан барам бригин техника улунда его сидеги техника беринде он на салайник байтлан байтлан улатан мы бьете то он не мне техниклан да нехлек терге заказ пойдем сидеры оңғылықтақ, оның барықтақ. Текапирасия бір көніңе. Оның бала нек сайды дейіңі бұд, білген сәрбетін оңғылығы сәрді көрді оқы кем сүйірер, қолы бұрап яқы өт ұлқалақ сәріні әл бәк. Оның үрақ сәрдер бет барыта талғаны үйінен қалалар, нек сәрдер бет емел бәктер. Ұрқылығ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 
билигин баллагына итинне камсаан барбытана ашуга бияха баллана мегриен рухтак бит. Биясы хырылдан тураран мөрөгө бу үйдө алган үрөк уркылдарга болгондор эте бу сербит оңдорго мет билигин токто булан болок бит бу сиреңдан маннагындас сүйүгер болбакка сылгын туторга даганы үрөк сер баллана ягади үнер куран сылларга бу беге бурак бит бегине ахатан болбута. Онан деп ток бияха улхан буланнар баллар уны олор оңдуктары битте бе сүйүп таксаны мир эл бир кыктак. Аны агрошкола ва прогар балана агрошколара бихи хайынскат, бихене школабыт хайынскат атын. Уенне баянны темала, уны баянны хайынскалах, бихи итивит баран үссе билигенне саамай үссе тугар кидде, баянны патриотической, манна специальный кластер. Кемигер сөптүбе. Кемигер сөптүбе ән бидде. Онын бала бихи хайынскабыт олог атын дейді тәбет. Оны тұмбы Егор Борисовны Сандры Жүркоп тақсындар манна бейлері чағыны бірәдігінен кәлін балықтан бар бұттыра, иті ұлған тоқтан онын ұлған тірәйім болматақ. Чағыны тірәйім болар, онын ұлағына бейгі тұн балықты сөздерін білімне әппет, онын аттан итінне кәлінлер бейлері чағыны бірәдігінен кәлін сыңнанан бар бұттыра. Оны тұм ұқа дейін сақа кейтін манна екілті саамай күйінгі бір бірағанек пұп олар, ол бұғытнан бұғанны кәлін қаттығынлары ме, бейгі сөбігір сарақ тен бұт маннаттан бәйбет. Негеліне дайоны онына бұл кәлбетігі жеттар бары сөбігер балығы ұл бұп бұт дейбет. Оның болуының мұқа кем барыда хаджар. Бұраптақты кәқтақты. Отонлық болла дейді. Оның бұл күндігі жіп боламар бұттыра. Бұл бір барсы үгәсіпет болла. Үгәсіпет әңгіліп болғыр болғыр. Оның кем барыда хаджар Аны бұл кей ұлыс сөп кейтірі, бұл қақ
хас бидеттен эттекаду атыту кантан бутин кимкени боларын этин медитанияда билген бу сол халлары турар сол халына да каянды бия киякеленнер справ кылдылар мана бетренерде талалар онтан бу жиңне бу кии баны кайстыва бетин сүйүтетин тием барны ерден беги специалист бе барларга справ кабиерер онтото окпалланы билген мана гайылар тоталалар. Мне не тяжело, что это баратан нукс, балку баратан кавейкина, вот то бы баратан элюхмекина. И ты варта были ты на революции, был ты сам себе кетер. И ты был лентрол тухтан. А ну бо идея не аях тебе пи, идея бардам барганам бран бияха бейбти не лик птира аях. Вот на этом атан нелегтер атан то улстеркидлер дер бавунда. Это бирдтен это на харбатин дипу сюлерин албетаре жан. Сюлерин албетаре конечно албетте. Это чугай ми. Ол чуйкадури. Чуйкадури. Каянда то сиюгун тутакуне бахсиюг бар болар. Мартан тута синис тутакуне мен ер болар. Мен күн мердил бархин бирген келад. Дертам янер дертинг. Тым нир атам бухус. Сюрбет юттен, че сюрбестен ингин сюрбел тагадлы тымныер. Ол тымныен баран, че наа ухават эме сис болыт келега. Сис болыт келданы мегли бетнен бары, онтан эме тымныя. Ол кынан баран, бейлгы токпутты көддіру бет наа былырынгы годдык тымны болуға. Былыры наа алтон краска ие болбыта. Ол кынан баран, беге... Кенеким мен бемонтон билгелеме тек тугуданы тохтап бун эппен сир сүнгө хамсаты деген мен бем токуйда. Бун тогоде кенне илинең рулустар каннык таңаны кем болганы олоктым дир болгут. Эмекен гетте теңге пачти. Колобро эмекен тымныктан этелдер он том болгана ыты көл тымныта уна бучурап чытымныта уну катта аваны амманы каптыбыт. Амма тымныта каяндагына бу нехлектер бары лоқ, улустар бары тымныялар, күске. Бүгінгі қылар қондық болы, кетен көріні. Бұйылғы күхіндақсын ейгі бұ улустарғы тымныяға, онтан өріс бетірі әттігер. Бұ жоқпускайтан сағалан, оны бүлюведлі сымнағыр ақсын не болуға. Сымнағыр ақсын не болар. Офсайна тетник болар болар. Офсайна тетник болар. Бияха валлағын тетник ұннағына хеммерите тоқпот өймекөмі қайдақты тұмныйтын ұппат. Семмен сүйінен тұтан баран сатар, оның өймекөмі тұмныты хеммер бейін әлдерге әмін жайар. Өймекөн арғы рәтчетінен алдарынан кәлін оқсон бұтық көлдеке. Бо-бо. Урупалланын авротанына әттігер барар еті. Тұмны бар ата. Білген балланы қайдары бетірі әттігер. Ботом ми бем тесиргер ол ботом те дюсалым болла. Ол бұғыдна әппіна қамына білем менететемін. Әпті Европаланы қындан жоқыскай коларон ұлғандық нағатым нердем ол бақы қырады естен әребер әтем. Білген баллағына күнжік татым нереветтен бем білем. Отчеті ол бұ ақсынгей бұт туақ бұлы, сымнағыр бұлы денеттен де. Ақсынгей үй ортадынан үгіс ол ұстарғы сымнағыр болар. Тоқсынгей бұт қайда бұлы, хем біттімні яқтақ болар. Тоқсынгей тымны яқтақынан баран, етінде атан саңа елға Буканники югусылдар көдірілерімін көрібін. Югусылдар көдірілеріне бұлыт келер, сес бұлыт келер. Ақсыңе ағаны. Олеген бұйыл дағыны олыны көппәте ол дейіңі бұн. Оның сес бұлыт келдіңі ақсыңе әтет оқпыт саңа ел саңын сымнан олыға. Сайынан ағын ел саңын. Ол кенттен 90-й Алтон тен үйе алтон, бейен алтон екі болан тұмны едем бар. Онта ол алдар әттігер боланы ұлған тұмны еб отақ, болықтап боларын қотақ болар. Оның боланы еге ғанан бе, бейен тен алтон ғылы тұмны е, тұмны күгін дем болар. Онтан болағына... Бейенға дере. Бейенға дере. Бейенға дере өттен болықтан болар көттік. Кетті тағыстын ол күгін болар болар. Он там не кандина, опять кинана. Сластин. Кандина была. Бьет та стана, где? Бьет его, потом вы бы тренера висели. Это не бьет. Это не бьет, я дом бить, деда была лик. Потом был, а там-то лустер, готова была на лбата.
эмекенге болан бита. Агаяккын. Ито агаяккын болан. Онна атын устага гана дидем болалык. Уркылдарга болганы бене дигин деп те брахнигер паракка барар олорун тон лөрү бит. Токту дидем такса кранс болар эти. Дидем 5 кранс болар. Жан оно сокту да дик. Олону кымдылар бибиген соктар онан вобсайдан айылка бот олок күс колор янерер. Билен ханда стебеде кыдын эйттигит колобро бу сетинни йоттотугор. Лёхмега Ленскейге он бу тоха сонтарга ардан ден там бартын көрөлөр вот батсаны. Ардитурар. Эти ден ханда бол батам ми слушай болот. Мия илка улар ер сама улахан кемдер жүрөктөндөр. Жата расмы киши он вакты бүккөр кылгастык. Олак кылгастык. Онтон мен багарым эте тесере жоно сергете Урукка хылар гохолотко билеген сайды бегота барда сайды баран хер оны сайды болу даганы оны мен саны экпорты сергер семир улахан урукка сапкостар гудо кайстала терилдектере олону барта дойду өйюга онын семир индикутер сүйөбүтүн аспын көрөр бе семир индикутер бар жакүндү стасия бит манан бири биттүмүктенер эй кабары түйүнү сетийни барабыт